Penod 5 A Moses a alwodd holl Israel ac a ddywedodd wrthynt, Clyw o Israel y deddyfau a'r barnedi geithau yr er ydw yn fyny llefaru, lle y clywoch heddiw, fel y byddo i chwiau dysgu, a'i cadw, a'i gwneithir. Yr arglwydd ein diw a wnaeth gyfamod â ni yn horeb. Nid dan tadau ni a gwnaeth yr arglwydd y cyfamod hwn, ond dan y ni. Na ni, Y rhai ydy yn fyw bob un yma heddiw. Wineb yn wyneb yr ymddiddanodd yr arglwydd a chwi yn y mynydd o ganol y tân. Mae fi oeddwn o'r amser hwnnw yn sefyll rhwng yr arglwydd a chwi, i fynegu i chwi air yr arglwydd, canis ofni awneithoch rhag y tân ac nid desgynnech i'r mynydd. Gan ddwedud, yr arglwydd dyddiw ydw i fi, yr hwnna ddwg allan o dir yr aifft o dy y caeth Na fydded i ti ddiwiau eraill gerfymroni. fy Na i ti ddelw ger na llun dim ar y sydd yn y nefoedd o ddiechod, na car y yn y ddiar o ddiesod, na car y sydd yn y dyfroedd o ddi tan y ddiar. Na cymgryma iddynt ac na wasanaethau hwynt, o blegyd myfi yr y dyddiw, y dwy fyddiw ei ddigus yn ymweled a gan wiredd y tadau ar y plant hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai am casant, ac yn gwneithu'r trigaredd i filoedd o'r rhai am carant ac a gadwant fy ngorchmynion. Na chymer enw ar arglwydd dyddiw yn ofer, can eis nid dieog gan yr arglwydd yr hwnna gymero ei enw ef yn ofer. Cadw y dydd saboth i'w sancteiddio ef fel y gorchmynodd yr arglwydd dyddiw i ti. Chwe diwrnod y gweithi ac y gwneud y holl waith, ond y seithfe dydd yw saboth yr arglwydd dyddiw. Naw na ynddo ddim gwaith, ty di, nath fab, nath ferch, nath was, nath forwyn, nath uch, nath asyn, nac yr un o thannu nath ddiethyr ddyn yr hwn fyddo o fewn dy byrth fel y gorffwyso dy was a thforwyn fel ti dy hun. A chofia mae gwas a fios ti yng ngwlad yr aifft, a thwyn o'r arglwyd y ddiw allan o ddi yno a llaw gadarn ac a braich estynedig. Am hynny y gorchmynodd yr arglwyd y ddiw i ti gadw dydd y saboth. A'n rhydedda dad a thfam fel y gorchmynodd yr arglwyd y ddiw i ti, fel yr estynner y ddiwiau, ac fel y byddo yn dda i ti ar y ddeiar yr hon y mae'r arglwydd y ddiw yn ei roddi i ti. Na ladd, ac na wna o dineb, ac na ladrata, ac na ddwg gam dystiolaeth yn erbyn dy gymydog, ac na chwenych wraig dy gymydog, ac na chwenych di dy gymydog, na i faes, na i was, na'i forwyn, Nau uch, nau asyn, na dim ar y sydd eiddo dy gymydog. Y geiriau hyn a lefarodd yr arglwydd wrth eich holl gynnu lleidfa yn y mynydd o ganol y tân, y cwmwl a'r tywyllwch a llais uchel ac ni chwanegodd ddim, ond ysgrifennodd hwynt ar ddwy lech o gerig ac a'i'r hoddes ataf i. A darfu wedi clywed ohonoch y llais o ganol y tywyllwch, a'r mynydd yn llosgu gan dan, yna nesaswch ataf sef holl beneithiau deich llwythau a cheniriaid chwi, ac a ddywedaswch, wele, yr arglwydd ein diw a ddangosodd i ni ei ogoniant a'i fawredd, a'i lai sef a glywsom ni o ganol y tân, heddiw y gwelsom lefaru o ddiw wrth ddyn a byw ohono weithian gan hynny, paham y byddwn feirw, oblegyd y tân mawr hwn a'n difa canes os na a chwanegwn glywed llais yr arglwydd ein diw mwyach, marw a wnawn. Oblegyd pa gnawd oll sydd yr hwn a glybu lais y diw byw yn llefaru o ganol y tân fel ni, ac a fi fyw. Nes a di, a chlyw yr hyn oll a ddywed yr arglwydd ein diw, a lle fara di wrth ni yr hyn oll a lefaro yr ar argwydd ein diw wrth i ti, a na ni awran ac awn hynny. Ar arglwydd a glybu lais eich geiriau chwi pan lefer aswch a dywedodd yr ar arglwydd wrthyf, clywais lais geiriau y bobl hyn yr hael lefer wrthyd. Da a dywed asant yr hyn oll a dywed asant. O na byddai gyfriw galon yn ddynt i'm hofni i ac i gadw fy holl orchmynion bob amser, fel y byddai da iddynt ac i'w plant yn dra gwyddo. Dos, dywed wrthynt, dychwelwch eich pebyll. Ond saf di yma gyda'm y fi, a mi a ddywedaf wrthyt yr holl orchmynion, a'r deddyfau, a'r barnedigaethau, a ddysgu di iddynt, ac awna'n twithau yn y wlad yr wyf i'n ei roddi iddynt i'w ferchnogi. Edrychwch gan hynny am wneithir fel y gorchmynodd yr arglwydd eich dew i chwi. Na chiliwch i'r tu deau, nac cyr tu aswi. Cerddwch yn yr holl ffyrdd a orchmynodd yr arglwydd eich dew i chwi, fel y byddwch fyw ac y byddwch yn dda i chwi, ac yr estynwch ddyddiau yn y wlad yr hon a feddienwch. Penod 6 A dyma'r gorchmynion, y deddfau a'r barnedigaethau a orchmynodd yr arglwydd eich dyw ei dysgu i chi, fel y gwneud o yn y wlad yr ydych yn mynedu ddi i'w meddianu. Fel yr ofnech yr arglwydd ddyddiw, gan gadw ei holl ddeddfai a'i orchmynion efo, yr er haerwyr i fi neidio'r cymuned i ti, ti a thfab a mab dy fab, holl ddyddiau deunioes ac fel yr estynner ddyddiau. Clyw gan hynny o Israel, ac edrych am ei gwneithu'r hwynt, fel y byddo yn ddaeones i ti, ac fel y cynnyddoch yn ddirfawr, fel yr addawodd ar ddiw dydadae i ti, mewn gwlad yn llifirio o laeth a mel. Clyw o Israel yr arglwydd ein diw ni sydd un arglwydd. Car di gan hynny yr arglwydd ddiw ath holl galon, ac a holl enaid, ac ath holl nerth. A byddai dy geiriau hyn ar er y dwyfenneg o'r chymuned i ti heddiw yn dy galon. A hysbysa hwynt i'ch blant a chrybwyll amdanynt pan eisteddwch yn dy du a phan gerddych ar y ffordd a phan orweddwch i lawr a phan gyfodych i fyny. A'r hwym hwynt yn arwydd ar dy law byddant yn rhactalau rhwng dylygaid. Ysgrifennau hwynt hefyd ar bus dy, dy, dy Ac, ac ar dy byrth. Ac fe a dderfydd wedi i'r arglwydd dy ddiw dy ddwy'n i'r wlad, yr hon y tyngodd ei fe wrth dy dadau, wrth Abraham, wrth Isaac ac wrth Jacob ar ei rhoddi iti. i ti. I ddinasoedd asoedd mawrion a theg yr hau nid adeiledaist, a thai llawnion o bob daioni yr hau llenwaist, a phydewau cloddiedig yr hau nis cloddiaist, i wyn ac olewedd yr hain nes plenaist, wedi i ti a thigoni. Yna cadw arnat rhag anghofio ohonot yr arglwydd, yr hwnna ddig allan o wlad yr aifft o di y caethiwed. Yr arglwydd dyddiw a ofni ac ef a wasanaethu ac i'w enw ef y tyngu. Na ar ôl diwiau dieithr o ddiwiau y bobloedd sydd och amgylchwi, o blegu diw ei ddigis wa'r arglwydd dy ddiw yn dy fusg di. i lyd yr arglwydd dy ddiw enyn yn dy erbyn a thibetha di o ddi ar y ddiar. Na themtiwch yr arglwydd eich diw fel y temtiaswch ef y masa. Gan gadw, cedwch orchmynion yr arglwydd eich diw a'i dystiolaethau a'i ddeddfau y rhai a orchmynodd i fe i ti. Ac wna yr hyn sydd i ni awn a daionys yr arglwydd fel y byddo da i ti, a myned ohono ti mewn a pherchnogi'r wlad dda, yr hon trwy lŵ a addawodd yr arglwydd i'r dadau di. Gan yr y maeth dy holl elynion oth flaen fel y llefarodd yr arglwydd. Pan ofynno, dyfa fab i ti wedi hyn gan ddywedyd Beth yw y tystiolaethau a'r deddfau a'r barnedigaethau a orchmynodd yr arglwydd ein diw i chwi? Yna, dywed wrth dy fab, ni a fi gaeth weision ni yn yr aifft, a'r arglwydd a'n dig ni allan o'r aifft a llaw gadarn. Roddes yr arglwydd hefyd ar wyddion a'r hyfeddodau mawrion a ar yr aifft, a'r faro a'i holl di yn ein golwg ni ac yn dig ni allan o ddiannol, fel y dygau y fe ni i mewn i roddi i ni y wlad yr hon trwy lŵ a addawsau y fe un tadau ni. Ar arglwydd awr ychmynodd i ni wneithir yr holl ddeddfau hyn, i ofni ar arglwydd ein diw, er dau oni i ni'r holl fyddiau, fel y cadwau y fe yn ni yn fyw, megis y mae y dydd hwn. A chyfiawnder a fydd i ni, os ymgadw i wneithir y gorchmynion hyn oll, o flaen yr argwydd ein dyw, fel y gorchmynodd e fe i ni. Pynodd saith Pan y ddygo yr arglwydd dyddiw i mewn i'r wlad ar y i ti yn myned iddi i'w meddiannu, a gyrru ohono ymaith genhedloedd lawer o'r flaen di, yr hethiaid a'r gyrgasiaid, ar amoriaid, ar cananiaid, ar ferisiaid, ar hefiaid, ar ddiabwysiaid, saith o genhedlau ddliasocach, a chryfach na ddyd i, a'r hoddi o'r arglwydd dyddiw hwynt o'th flaen di, a tharo honno ti hwynt, gan ddifrodi, difroda hwynt, naw na gyfamod a hwynt, ac na thrygarha wrthynt. Nac ymgyfathracha chwaith a hwynt, na ddod dy ferch i'w bef ac na chymer ei ferch ef i'r fab dithau. Can ei a drud y fab di oedd ei arf ôl i, fel y gwasanaethont ddiwiau di eithyr. Felly, yr er enyn llid yr arglwydd i'ch erbyn chwi, ac ath ddifetha di yn ebrwydd. Ond fel hyn y gwnewch i fynt, di nistriwch eu hallorau a thorwch eu colofnau hwynt. Cwympwch hefyd eu llwynau a llosgwch ei delwau cerfiedig hwy yn y tân. Canes pobl sanctaidd y dwy tŷ i'r arglwydd dy Yr arglwydd dy a ddewisodd di i fod yn bobl unig iddo ei hun, o'r holl bobloedd sydd ar wyneb y ddiar. Nid am eich bod yn llio socach na'r holl bobloedd yr er hoffodd yr arglwydd chwi, ac ych dy oherwydd roedd e chwi yn anamlaf o'r holl bobloedd. Ond oherwydd caru o'r arglwydd chwi, ac er mwyn cadw ohono ef y llw a dyngodd i fe wrth eich tadau, y dig yr arglwydd chwi allan a llaw gadarn ac a'ch gwaredodd o di y iwed, o law faro brenin yr aifft. Gwybydd gan hynny, mae'r arglwydd dyddiw sydd ddiw, sef y diw ffyddlon, yn cadw cyfamod a thrigaredd a'r rhai a'i caran tef, ac a gadwant te orchmynion, hyd fil o genedlaethau, ac yn talu'r pwyth i'w gas yn ei wyneb gan ei ddefetha ef, neu doeda ef i'w gas yn ei wyneb y tal ef e iddo. Cadw gan hynny y gorchymynion a'r deddfau a'r barnedigaethau yr hair y dwi fi'n ei gorchymyn i ti heddiw i'w gwneithir a bydd o achos gwrando ohonoch ar y barnedigaethau hyn a'i cadw, a'i gwneithu'r hwynt, y ceidw yr arglwyd dyddiw a thi y cyfamod a'r drigaredd a addawodd ei fe trwy lw i ddadau di, ac ath gar, ac ath fendithia, ac ath di, ac ath fendiga ffrwyth dy a ffrwyth dy dyr di, dy yd, a thwyn, a tholew, a chynydd dywartheg, a diadellau ddefaid yn y tir y tyngodd e fe wrth dy dadau ar ei roddi i ti. Bendigedig, fyddi, yw chlaw yr holl bobloedd. Ni bydd yn dyblis di un gwriw nac un fenyw yn ann-ffrwythlon, nac ymhlith dy anifeiliaid di. Hefyd, yr arglwydd a dyn oedd i ti, bob gwendid, ac ni esed arna ti yr un o glefydau drwg rhaifft, y rhai adwynost, ond ar dy holl gaseion di, yr hydd y fe hwynt. Di fethau, gan hynny, yr holl bobloedd y mae'r arglwyd y ddiw yn ei rhoddi i ti, nac ar beded dylygad hwynt, ac na wasanaethau ei diwiau hwynt, o blegyd magl i ti a fyddai hynny. Os dy wedi yn dy galon, lle o socach i'w y cynhedloedd hyn am y fi, pa ddelw y gallaf ei gyrru hwynt y maeth? nac ofna rhagddynt, gan gofio cofia yr hyn a yr arglwydd dyddiw i pharo ac i'r holl aifft. Y profed mawrion yr hau a dylygaid a'r arwyddion, a'r hyfeddodau, a'r llaw gadarn, a'r braich estynedig, a'r hau ythddig yr arglwydd dyddiw allan. Felly, y gwna'r arglwydd dyddiw i'r holl boblwydd yr wyt ti'n ei hofni a'r arglwydd dy hefyd a ddenfyn gacwn yn ei plith hwynt, hyd on ei ddarfyddo am yr haigweddill gweddill a'r hau am rhag o ti. Na cofna rhagddynt o blegyd yr arglwydd dy sydd yn dyganol di, dy, yn ddiw mawr a cofnadwy. A'r arglwydd dy a ir y y cynhedloedd hynny oth flaen di, bob ychydig ac ychydig, ni allu ei dyfethau hwynt ar unwaith, rhag myned o fustfilod y maes yn amlach nath ydy. Ond yr arglwydd dy ddiw a'i rhydd hwynt o'r flaen di, ac a'i cystyddia hwynt a chystydd dirfawr nes ei difetha hwynt. Ac a'r rydd ei brenhinoedd hwynt yn dylaw di, a thi a ddifethu ei henw hwynt o tan y nefoedd. Ni saif gŵr yn dywyneb di, nes di fetha ohono ti hwynt. Llosg ddelwau cerfiedig ei diwiau hwynt yn tân na chwenych, na'r arian, na'r aer a fyddo arnynt, yw cymryd i ti rhag dy faglu a gef, o blegid i'r arglwydd dy ddiw ydiw. Na ddwg dithau ffieithdra i'ch di, fel y byddech ysgymyn beth meg i syntau, gan ddirmygu, dirmyga ef, a chan ffieiddio, ffieiddia ef, o blegid ysgymyn beth i efe. Penod 8 Edrychwch am wneithu'r pob gorchymyn yr wyf i ni o'r i ti heddiw, fel y byddwch ddiw ac y cynnyddwch ac yr elwch i mewn ac y meddiannwch y wlad a addawodd yr arglwydd wrth eich tadau trwy lw. A chofio yr holl ffordd yr arweiniodd yr arglwydd dyddiw di ynddi y deugain mlynedd hyn, trwy'r anialwch, er mwyn dy gystuddio di, gan dy brofi i wybod yr hyn oedd yn dy galon. Ef, a gedwyd ti ei o'r chymynion ef, a'i nas Ac efe ath ddaros tyngodd ac a oddefodd i ti newynnu ac a ddwydodd a mana, yr er hwn nid adweinit ac nid adweinau dydadau, fel y gwnau efe i ti wybod na trwy fara yn unig y bydd byw dyn ond trwy bob gair ar sydd yn dyfod allan o ennau yr arglwydd y bydd byw dyn. Dyfillad ni heneiddiodd amdanat, a ddroed ni chwyddodd y deugain mlynedd hyn. Cydnebudd dithau yn dy galon fod yr arglwydd dy ddiw yn dy di, fel y disg gŵr ei fab ei hun. A chadw o'r yr arglwydd dy i rodio yn ei ffyrdd ac i'w ofni ef. O ble geid arglwydd dy ddiw yn dy ddwy'n i mewn i wlad dda, i wlad afonydd dyfroedd, fynhonau a dyfnderau yn tarddu allan yn y dyffryn ac yn y mynydd. Gwlad gwenith a haidd a gwynwydd a ffigyswydd a ffom granadwydd. gwlad olew olewydden a mel. Gwlad yr hon y bwytau fara yn ddi heb brinder, ac ni bydd eisiau dim arna tynddi. Gwlad yr hon y mae eu cherig yn hyarn ac o'i mynyddoedd y cloddi bres pan fwy teich a thigoni, yna y bendithi yr argwyd am y wlad dda ar oddes y fe i ti. Cadw arna rhag gang hofio yr argwyd heb gadw e o'r a'i farned a'i ddeddfau ef, yr hair y dwi fi'n ei gorchymyn i ti heddiw. Rhag wedi i ti fwyta a thigoni, ac adeiladu tai teg a thrigo ddynt, a lliosogi o'r thwartheg a thefau di, ac amlhau o arian ac air genit, ac amlhau o'r hyn o llysydd genit. Yna ymddyrchafu oth galon, ac anghofio ohono ty'r arglwydd dyddiw. Yr er ddig allan gallan o wlad yr aifft, o di y i wed. Yr er hwnnaeth dywysodd di trwy'r anialwch mawr a ofnadwy, lle y doedd seirf tanllyd ac ysgorpionau, a syched lle nid oedd dwfr, yr hwnna ddygodd i ti ddofr allan o'r graig gallester. Yr er hwnna fwydodd di yn yr enialwch a manna yr hwn i dadweinau didadau er dy ddarostwng ac er dy brofi di i wneillu'r daeonu i ti yn dy ddiwedd. A dy wedi dy honot yn dy galon, fy nerth fy hun a chryfder fy llaw a barodd i mi y cyfoeth hwn. Ond cofia'r argwydd dy ddiw o blegid e fe i wrth hwn sydd yn rhoddi nerth i ti i beru cyfoeth, fel y cadarn hao e fe ei gyfamod yr hwnga dyngodd e fe wrth y dadau fel y mae y dydd hwn. Ac os gan anghofio, yr er anghofi yr er argwydd dy ddiw, a dilyn diwiau di a'i gwasanaethu hwynt ac ymgrymu iddynt, yr ydw i ddynt, er fi yn yn eich erbyn chwi heddiw, gan ddifetha, ych difesur. Fel y cynhedloedd yr hau yma i'r er arglwydd ar ei difesa o'ch blaen chwi, felly y difesur chwythau, am nawr andawsoch ar yr arglwydd eich dewn.